Sí, bon, ta asina ku na final di aña pasá nos a reuní den e Komishon Fiho di Enseñansa for di kua a sali ku lo yama un reunion na kuminsamentu di aña den Komishon Sentral ku ta públikamente transmití. Anto esei ta loke a tuma lugá. Nos a haña invitashon dos siman pasá ku dieseis di mart awor, ku ta djarason awor, dos or, nos ta bin Staten pa duna un presentashon dje situashon aktual ku nos a trata den Komishon Fiho. Anto esei nos ta bai hasi, pero ora ku nos a prepará den e den nos seno, den direktiva i shop steward, nos a yega hopi lihé na e konklushon ku aparentemente e kos aki ta loke a sosodé mas ku un na un okashon. Anto ki sentido tin di bolbe bai hasi e mesun kos anto spera otro resultado? Anterior nos a bisa no, nos ta bai duna un presentacion si, pero nos ta bai cu doñonan di curpa. E mani no solamente como dirigente duna un presentacion y despues yama danki pa scucha nos anto bida ta sigui. Pasobra e situacion ta di tal indole cu awor awor aki cu nos ta papiando mester tuma decision. Awor awor aki mester indica den veld Kiko ta bai pasa, ki desishon ta bai tuma pa asin'ei yega na solushonnan konkreto, solushonnan struktural p'e situashon den enseñansa? Pasobra nos enseñansa ta na peliger. Resientemente a tene un enkuesta for di kua a sali ku no ménos ku 50% di vèlt di enseñansa ta kla pa bandoná e enseñansa si nan haña un koyasi, manera nan haña otro koyasi. Anto 18% so ta inkliná pa keda no matter what. Anto konsiente dje realidat ei, ku 18% di vèlt di enseñansa, bo no por drai ningun enseñansa. Anto nos preokupashon ta ku mas serka bo yega di final di aña eskolar sin ku bo ta mira ningun klaridat, ningun lus na horizonte, ningun señal di ku ta bai sosodé algu ku ta motivá trahadónan den enseñansa, ku ta yega na solushonnan den enseñansa, ku ta yega na adelantonan den enseñansa, si nada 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 sosodé den e próksimo tres lunanan, Ougùstùs ku ta bini, nos ta premirá ku enseñansa di Kòrsou ta na peliger. Anto esei ta e bèl ku nos ta e bati. Anto esaki Parlamento no solamente tin ku skucha, Parlamento tin ku sinti e loke ta biba, sinti e loke e koleganan ku awe djaluna a laborá, kon nan ta sinti nan mes i dikon, kon bin. Anto pa por fin tuma desishon den e órgano mas haltu. Awor nos sa ku den Komishon Sentral no tin bon ta no tin votamentu pues no tin tumamentu di desishon. Pero un reunion públiko si. Anto Komishon Sentral por yama un reunion públiko. Anto esei ta lo muy ménos ku nos ta spera mañan djoske òf sòri djarason awor djeseis di mart dos or di mèrdia.